ichonnau, ikhannau banga lenkhom ho ibolpeh thei uva, kei jeng jong mopohna chang hon tabanga phat chomcha mang thei dinga chanvo eichan jeh uvin, phat pha, phat hoi eipeu Pathen kathangvah in, chujongle phat mun eihin losah ho jouse chunga kakipana thu kahin phongdoh in ahi. Bible chang mun khat hin simdoh inge kating. Hebrai bung 9 chang 20 le chang 7 hin sim inge kati. Mihem dinga thi a ban tengle thutanna um ding ahi. Pathen in athu simdoh ibon uva dingin phatthei eibohpeh cheh tauhen. Eichu nam mite hi gal le tol itoh jing uvin, kei chapang cha hijongleng, kei khangin jong galpi ti ding ham, thusima kija toh itoh ahile, thum le li pi alhingin, hiche gal ho hi eiho ikigot louva, gal bol leu hen gam kimun tin, gal bol leu hen chanvo kichang inte tia ibol lou um behseh louvin, midang ho joh in hichete hi gal kibol khum le gam kimun tin, thil loupipi kimun te ati nau joh hi aum jo danin aum in ahi. Alhangpi in tu idinmun uva jong ivet na hile, gal kiti hi chonsetna ilah nau jong aum in ahi. Ahin Old Testament ivet uva, Bible a mi minthang, tua jong tahsan lama jong kineppi ho, Abraham, Mosi, David, Saul, leng chom chom ho ivet uva le, amaho khang laiya thal le him ning chat chat a kigontup te, agam u hung dou ding uma le kidintepi te, ahilou jongle Pathen in ateppi nau subulhing dinga panla te chu ahiuvin, chuchu Israel mite ahiuve. Hiche ban jomin tu khanga ivet na hijongle, vannoi pumpi a galhang ahilou jongle Pathen lama hat ho, America hitata, South Korea hitata, Israel hitata, abonchauva hi Pathen lama ahat ngan chang, eihon jong Pathen thu ilah nau jeng ahiuvin, abonchauva galmanchah ning chat chat a kikoi ngan chang hiu ahi. Hijeh chun alhangpia gal le tol iti tengule eiho hin chonsetna kila jenga Christian khat ihi a le imacha kigotna neilou ding tia ilungthim u ikoi vang uvin, alhangpin Bible a jong imu uvin, tulai vannoi leiset a thil umdan ivet na hijongle, gal le tol ahung um tengle hitia kigotna ana nei hi ase ahilou dan jong tunin imudoh uvin ahi. Hiche chung chunin tu chunga gal ihung kibolkhum nauva, tunin lamkai hon aseiuvin, mithi long 87 ilah uva aumin, vuilim theilou lai hin, gam le nam ngailutna jal a ahinkho chan ahi jeh uvin, ja um mama jeng uvin, loupi jong isa mama jeng uvin, kei jong chapang cha kahin, Bible kasim laiyin ipi kangaito ham kahepon. Bible kasim tengle Genesis a kona Revelation chan kasim tengle, gam kamuna jouse, land kiti jouse khu pen a, pencil a circle kabol in, achaina in article khat kana jih in, chua kon chun lekhabu kasut masat pen hi Pathen le Kuki gam akiti ahi. Hichun alhangpia eiho hin Christian ihiuva le gam jong hi ngailut lou ding ham tia ingaitona jong aumin, Bible ivet na le gam le mihem hi kisem tha ahin, gam a kona mihem kisem ahin, hiche mihem ten achennau le aumnauva Pathen avahchoina diuva, gam angailut louva, thingna louna angailut louva, muchi chivo angailut louva, ganhing namkim ho, environment, ecology kiti ho jouse adon louva le Pathen thilsem nahsah lou joh ana hinau joh aumin ahi. Hichun alhangpia Christian ihi jeh uva, gal neilou ding, Christian ihi jeh a chu gal le tol a kigin lou beh dinga ingaito nau jong ana um in, amavang hiche chu ana hipoi. Christian ihi jeh uva leiset hi dalhah ding ahin, vangam a kiche ding ahin, leiset hi sapsetna gam ahi tia nop nop bolna dinga ilah vang uvin ahi dehpoi. Pathen in stewardship eipeh nau, gam ngah dinga eipeh nau, mantam tah isemna pau jong chu tuni in iga tahlang uvin ahi. Hiche chung chun in tuni a amol lemsa ho ti mai utin, tarik 20 teng le loupi tah ivui diu ahi jeh in, thanop aumin ti chu, amaho hitabanga ibolpeh thei diu ham ti kitahsan lou ahin, tunin jong alhao jong dam intin, alung u jong dam intin, insung mite jong alung u dam intin, chujongle eiho dinga hung kilhamonna lentah ahi ding itahsan uvin ahi. Thisan alongin, athisan lon u hi mo hilou ding ahi. Bible a thisan long tamtah aumin, Leviticus a chun, thisan a hi hinna um ahi, atin, Abel thisan, mona neilou Abel thisan chu Pathen koma ana peng peng jengin, hiche thisan chun Pathen koma thu atan ahi bangin, tunia jong mona neilou, imi isa ho, phaitol hitahtah, hoilai hitahtah, hitabang thisan long ho hi leiset in jong adou jou lou hin, hiche athisan u hin vana Pathen koma thu asei nalai ding ahin, hichun justice ahung umna dinga isopi ho thisan lon hin thu asei nalai ding ahi ti jong hi iga tahlang nom uvin ahi. Ipang soh kei diuvin, amun amun ahin, numei jong apangin, pasal jong apangin, chapang jong apangin, apang lou khat jong aumpon ahi. Ipan nau seisoh kei lou hin tam intin, hijongle tuni hin kei pastor khat kahina jalin, pastor ho lah a vah jing khat kahi jeh in, tuchung Christian khat ihinau le Pathen hou, Bible tahsan khat ihinau ahin, Lamka khopi a Relief Center 100 tabang um lah hi, 80 tabang hi houbung toh umkhom, houbung ho inot khum u ahin, ivang uva phan, houbung hon eivetsuipeh uvin. Houbung hon phatecha navetsuipeh uvin, houbung jousea upa ordain le pastor inei soh uvin, ber ahiloule pastor, gambih pastor inei soh kei uvin, amaho hin, KKL hitahtah, JPO le government central a kona hung ho ti talouva, houbung ho jouse contribution hi aletna len, ECA Tuibong ho bang chu kidoh le, tuchana Relief Center a dinga kasuhmang u lakh 7 lakh 8 ahitai ti e. Chuchu navetsah chu ipi ham tile, tuchunga iboinauva irol u um soh kei jin, irol u seicheh leu hen tama tam thei ding ahin, pastor ho lah lha kahi jin, church role jong lenpi tah inei uvin, Relief Center atamjo hi houin a um ahin, abana ho chu ahile institution, Christian ho bol ho, Soulbrook kahepoi, Greenwood kahepoi, NECA kahepoi, ti ho jouse hi eiho dinga ivangphat nau hi kit ahi. Hiche chung chun a chun, thal le hempu jong aumin, thil chom chom a pang jong aumin, ahin Pathen jalin, duty post ho hi taona kiman khahpi lou umponte ti vang chu kasei ngam pon. Amavang, hitia gamgi inei jouseu hi kahetkhel louva le, taona akiman khum lou behseh vang umlou ding ahi. Hihin panna thei thei ipang uvin, tutun jong tuni mipi ho kikhopna, isopi ho jong athiuvin amang tauvin. Amavang chu amaho thina hi mohseh ahilouna dingin unified ahilou jongle kipumkhatna eisopi uva gam le nam a dinga thilpha khat imudoh nadiu ahi a le tuchunga thi ho jong thilo umin tin, chule amaho dinga jong hiche ho jouse hi alhao jong dam dingin kangaito na ahi. Gal tamtah in tu ho hi akichai teng le kichai jenga eiho dinga hi lamlon behseh jong umlou dan a umna jong um ahi. Tuchung igal u jong hi ibolkhel uva, ichih thei lou uva le, chomkhat jou teng le ceasefire a kichai mai thei. Chomkhat jou teng le imacha bei hel a, ikimoh chai jeng uva. Gam khulanga cheng sese hung kitoldoh tan tun compact hitauve iti uva, adang imacha umlouna thei jong hi dinmun um ahi. Ajeh chu gal masa ho, itu ho hi, chuti lom lom a gal ibol uvin, mi 1000 ithi uvin, hiche hi imu uve ti hi seithei behseh umlou ahi. Apachom poi, adih poi tina hilouvin. Hichun tuchunga jong hi, iman u, ithi u, abonchan kei hi, ilemlou khat, seithei khat, history a jong aum ding hi deisah ahi. Hiche jal a chu isopi ho eidalhah uva thi u ahi. Hiche hin, pumkhat eisoh uva, chujongle thil khat eimusah diu hi ikinepnau ahi. Hichun pastor khat kahina jal in tu thu a, KCLF in aboipi chu church unification in houbung ho jouse hi atum atum a um talouva, khat a um ding ti hi talks achom chom, discussion chom chom ibol uvin, chujongle seminar chom chom ahung um in ahi. Tunia kikhom ho jong mi chom chom tileu, kaina bena chom chom hiuvin vang, la isa khom thei uvin, nom isa uvin, ilhamong thei uvin ahi. Peace Ground a kikhop khomna inei uvin, June, July, August, September lang chan chun Pathen jal ikikhop uva le, khatvei kikhop ma mi 20,000 ti vel ho ikikhom uvin ahi. Lamka khopi a hi houbung kipumkhat hi hung lolhing tahen lang hile, Lamka khopi a houin khat bou isah thei diu ahi. Korea te ipi dinga houbung member, church members, 40,000, 1 lakh cheng church member ihiuve itiu ham itia le kipumkhatna anei u ahi. Hiche lai muna ho jong hi houbung khat um taleu hen, ABC ho um louvin khat seh seh taleu hen, peace ground ham, public ground ham khat hi houin in kisa leu hen, khatvei kaikhom a hi 20, 30,000 ikai diu ahi. Hia chu neisel veng chu houin hitalou dingin prayer cell hung hi ding ahi. Hia chu Tuinom chu prayer cell a hung pang ding ahi. Bus service hi lhaisah diu ahi. Hiche langa kona bus lhai ding ahi. Tuibong langa kona bus lhai ding ahi. Hoilang langa Saikot a kona bus lhai ding. Pathen hoitah a mun khat a ihou khom uva, nikho dang dang tile amun amun a itao uva, Sunday teng le Sunday worship thupi tah ibol uva. Hiche lai praise and worship hita ta, women pastor, children pastor, youth pastor, ahilou le jat chom chom inei teng le, hiche lai jong chu Pathen loupina kiphong ding ahi. Hichun tuni hin ingaito nau tamtah lah hin, tuna isopi teu athi ho hin, athi nau hin pumkhat eiso uva, hou langa hita ta, chujongle tahsa lama hita ta, hou khat ahilou jongle pumkhat eiso diu hi deium mama khat ahi chun, tuna kikhom mipite hon hoilai ham khat a kipumkhatna thu akisei teng le, athehcheh chu Satan ahin, kipumkhatna ding pa hi Pathen a toh kitoh ahi jeh in, ibonchauva hiche chungchanga jong lunggel ngaito aneisa hijongleu hen, thanopna ipeh uva, tosotna ipeh cheh diuvin jong Pakai mina temna kahin nei u ahi. Hiche ban jong chun tunin isopi ho ilenkhompi uvin, itoukhompi uvin, insung mite hon gel leu hen jat chom chom igel mai thei u ahi. Amavang tunin amaho jal a, amaho tobang chanvou chang nom a, gam le nam a dinga thi nom a, thi lou jong um mai thei ahi. Abang chu thi nom lou tete jeh a jam jam jong kium mai thei ahi. Amavang tuni hin hoitah in gel leu hen, thina hi eiho dinga achaina hipon, khonung hinkho jong inei u hi ivangphat nau ahi. Vangam toh, leiset toh, damun meidil hicheng thum hi mihem a dinga khat joh joh hi umna ding ahin. Damun meidil le vangam ilhun masang uva leiset ikikholkhom nau ahin. Vangam a che ho khun leiset hin veu le akidah diu ahin. Damun meidil a che ho khun leiset hin veu le angaichat diu ahin. Ajeh chu leiset a middle point ahin. Hijeh chun tunin hilai muna eiho imu ahin, tunia isopite ho hi tahsa thua sei dingin loupi tah thi tauvin, loupi tah ivui diu ahi. Lhagao thua sei dingin penthahna nei ahiuva, ahilou pau chun decide abol dingin, chuchu nang nasei thei pon, ken kasei thei poi. Amavang tuni hin adamna lai cheng, ahingna lai cheng hon igel thei u chu, khatvei teng le kathi ding ahin, kathi teng le damun le vangam khat joh joh kache dingin, hoiche lai a chu kama le vangam kache thei ding ham? Leiset a jong keiman kajo chan kabol a, kathi nung teng jongle vangam kalhun theina ding lampi hi, tu hi aphat ahi tia ingaito khom diuvin Pakai minin temna ikinei chu uvin ahi. Vangam ilhun teng ule tunia thi ho hi tahsan cha khat ahiuva, Christian dihtah khat ahiuva, ahilou le Pathen a kitah tah a, Pathen tahsan mi ahiuva le vangam lut ding ahiuvin. Hichun ivetsah chu amaho in dalha ahipouvin, in jona che hidiu ahi. Amite dalha ahipouvin, amite koma che hidiu ahi. Pathen in adalhau ahipon, Pathen koma che hidiu ahi. Hichun insung mite le nam mite ho, tahsa thun jong lunggel ngaito neu tin, kilhamon u tin, chule lhagao thun jong amaho chengse hi vangam a che uva le in jona che hiuvin, Pathen koma che hiuvin, insung mite koma che hiuvin, amaho kom jona eiho jong iche diu ahijeh in, tunia hung kikhom ho jouse, tahsa thua kichai jeng louva, ka lhagao hinkho jong ichan gei hitam ti ngaitona saotah inei diu hi, tunia iga tahlang hen lang, Hijeh a chu Hebrai lekhabu sunpan thina masa ding, aban teng le thupi tanna che ding ahi ti bangin, ibonchauva ithi soh kei diu, khatvei teng le thupi tanna ilut soh kei diu jeh in, leiset a jong prepare bol ngai in, vangam a dinga jong prepare bol ngai ahi. Leiset a dei iti prepare ding ham, kigot ding ham, iti ahile, Israel te Pathen deilhen ahi vangin, thal le hem ningchan a kikoi ahi. America te Christian hiu ahi, thal le hem ningchan a kikoi ahi. South Korea te hen lang, akoi koi jong Christian hiu ahi. Ahivang gam le nam huhdohna dinga kigong tup chat ahi. Hichun Pu Mangchan la khat asem in, lekha sim nom louva exam pass ding ngaito ho kinem uvin ati bangin, tulai a eiho jong phatecha iumna mun cheh uva ipan thei thei pang utin, isopiteu thi hi mohseh hilou dingin, leiset a jong vangam a jong eiho jousen jong kitilkhouna inei theina diuvin hatah in pangkhom ute ti hi, tujan phat a kitilkhou nomnau hihen lang, iseidoh jouse ibonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh cheh tauhen. Tilkhouna, lhamonna thu, giltah in seipeh Reverend Onkho chunga kipa thu sangtah in phong uvin, tuhin lasahna ana pan, ana chal jom kit u hitin, dap nasah uvam, adap poi, adap poi, frontline a ho khu, ivet na hile, meichang kiti ngam lou, dap nasa sa u ahi vangin nang le kei khankho ding gelna tho u ahi. Tuni a, igal dou Meitei gal hi tukum a kipan hilou ahi. Kei kaneo laiya, Henglep lhanga Meitei thingnoi ma hung uva pat a chu keihon genthei kana thoh pan ahitan. Kakho uva anchang insona koi uva, kalhong ho ta kem jing, aphet phat ding lou kale phet u chu. Hapta khat sunga ni thum amaho na kitong, amaho von kipu, ni thum ina kitoh ahi. Anop nop, ache mo, bomb thang kamo, mi tamtah kithi. Chandel langa mi tamtah kithi, khulanga Pherzawl langa numei ho, asuhset uva. Hitia chu eibol u ahin, igel a hile, Meitei te, tuchung keu hilou gal, abolna sona so ahitai. Amahon, hiche a tha lou si, ju a ithi kit u. Aju hon a ithi kit u. Tua hi, isopiu hijat hin, hinkho chan kit in. Hijeh chun, mi hijat ithi nung u, in le lou tamtah kihal jou nung sang, tuni kho eiho in. Hiche, itup pen u gamtup iti ti pau hi, imuna diuva tua hi hapan a ipan lou uva hile, iti le bai mu diu ham kati. Tulai hi, jan seh tabang hin, ikhopi sung kachon uvin. Frontline a ho ding le, training bol ho dingin. Khopi sung kachon uvin, thil kadong uva tua kaloi hon aton lai u ahi. Hi, mi ho kiphal dan kavet jia hile, ilamkai ho dinmun hi kavet jia le kapunna ji mama ji. Kalunglenna pen hi, Meitei gal jeh a kalungleng pon lamkai pha neilou jeh a kalungleng hi kei. Pathen in lamkai pha pehna diuvin. Aha, tauvin tao hitin. Sum le pai dei jeh a lamkai hina. Let ding dei jeh a lamkai vang. Pathen in gamsung uva eipeh dau le hin. Kanom mama jeng e. Lamkai ho jong phaten lunggel uvin tin. Ama changval let ding deina jeh a. Vaihom hi ahile. Kei meimei nam kangailutna jani momo a, kaumna kasam kang leu ta jo. Inam, igenthei nau pu kadon. Kei pu, kei pa nong pu jou lou diu ahi kati. Tuni kho a inu nao chapang ho kana, mipi ho genthei ho hi bana hile. Lamkai hon jong phaten lung hin gel hen lang tuchan a kihoutoh thei umlou, vaikon taute, kap taute ti umlou. Meitei te nanop phat phat le, acha kihen nanop phat phat le, eihon, iga kimat uva, kitha bang uva, nanop phat le, ihung attack jijiu. Eiho gam tum dei kihi eihon, imacha kibol u kigel jal kapuna mama jing ahi. Tunin, kapuna behseh in, Evangelist Pastor jam khat, WhatsApp group kahong in, Gospel Commando kati. Amaho jong, gal kap ma mi jam khat chiu ahi. Hichena chu Pastor Evangelist ho jong gal akap u tu chunga hina. Hiche tua isopiu hijat athi nung sanga in lou tamtah icha nung sang uva, imo um uva hile. Iti khang a eihon gam tum u imu lou diu ahi. Dapsa jong leu hen tuni isopiu ho. Ahung lou hung lhung kal inga lou le hi. Ahung lhung tauve. Ingailutna vetsahnan. Phat chomcha hijongle lungsung ngailutna pumin. Pathen galdoh pumin. Amaho toh, tunia leiset a kikhen u hijongle, nikhat le ikimu kithotho na diu mun chu, galdoh in la nasa khom u hite. Tuhin la nasa khom kit u hitin. Asot achompa vang, eima ho, ilunglut u le lunglut lou hipon tin. Tuni lha hi, seima bang in thil ijakai, phut lou khalou ila kigong hijeh in, ima kisutup pon, jing lha le thanom tan, u le nao, seipeh thei chan hin seipeh uvin lang jing lha le, ikhovah jong le khovah taute. Kei din hung kihong in. Kei din hung kihong in. Chua chun malai a lemsate. Chua chun malai a lemsate. Kipah in aleng ui genthei chate. Kipah in aleng ui genthei chate. Lhatdampu le alhatsate toh. Kikhen louva i len phat diu chu. Ka ngai tave piugal gam nom. Thokit chate lenna kholai chu. Thina puldou le kana um lou. O piugal kei din hung kihong in. Chugam ka vet le ka lung aleng. Chugam ka vet le ka lung aleng. Kelngoi nou le alhatsate lenna. Lei ngai louvin ei nung ngat tauve. Chugam chu ka lhung thei hita ding. Ka ngai tave. Thokit chate lenna kholai chu. Thina puldou le kana um lou. O piugal kei din hung kihong in. Ajou teng le kho hung vah inte. Ti ka het le ka kapet ka hai jing. Ti ka het le ka kapet ka hai jing. Lei gentheina ei tomte ho hi. Dalha tange chugam nom a chu. Ka ngai tave piugal gam nom. Thokit chate lenna kholai chu. Thina puldou le kana um lou. O piugal kei din hung kihong in. O piugal kei din hung kihong in. Chua chun malai a lemsate. Malai a lemsate. Kipah in aleng ui genthei chate. Lhatdampu le alhatsate toh. Kikhen louva i len phat diu chu. Ka ngai tave piugal gam nom. Thokit chate lenna kholai chu. Thina puldou le kana um lou. O piugal kei din hung kihong in. O piugal kei din hung kihong in. Chugam ka vet le ka lung aleng. Chugam ka vet le ka lung. Kelngoi nou le alhatsate lenna. Kelngoi nou le alhatsate lenna. Lei ngai louvin ei nung ngat tauve. Chugam chu ka lhung thei hita ding. Chugam chu ka lhung thei hita ding. Ka ngai tave piugal gam nom. Ka ngai tave piugal gam nom. Thokit chate lenna kholai chu. Lenna kholai chu. Thina puldou le kana um lou. Thina puldou le kana. O piugal kei din hung kihong in. O piugal kei din hung kihong in. Tou thei thei na tou hitin. Tina vangin program kigon ho damsel chan achai chan hung tauvin kipa umin, tujan hin adia lhangjol lama u le nao tamtah nangho in ijakai nahin makai jiuvin nangho chunga kipa thu kiseiyin. Jinglhah jongle ijakai kisutup intin, matah in la ho jong kisutup intin, music lang ho jong, mipi ho jong hung thei chan hung kit uvin lang, ahung nailou ho jong seipeh thei, hin seipeh uvin ti chu kahin temnom nau hintin, ijakai kilhadoh theina diu le Pathen henga thangvah taona, Pa Damsei Lhangjol aman phat namang intin, tuna program chan chu hung tante. Bonchauvin nakijing u tin taona hin mang kate. Ka Pau theng ngailut, khoto le khomthona dim, nalungset na sangpen a tujan phat, namin vahchoina phat kanei sung uva, nangin kitup keicha kaphat u neipui uva phat ho chai thei neikoi tah jeh u kakipah uvin, amasapen tah in nakoma kipa thu kahin lhun uve. Ka Pau theng ka Pathen, kagam u kanam dinmun jal a, kasopite ho, eina molsan ho, tujan hin Pakai, ka le mitlhi khel in, nagam galdotna, namin vahchoi a, Pakai, kakan ho kipanan ale thei dinga, KSO ho lamkaina a hitobang lenkhom kabolna uva, avel vel a phat neichaisah jiuvin namin kahin thangvah u ahi. Ka Pa theng, loupina nang kapeuvin, tujan phat in hiche kavahchoina ho jouse hi nu le pa tamtah dinga lhagao lam kipana le vangam galdotna kipana loupi pen asoh thei ding nang phatthei neibohpi diu nakoma katao u ahi. Loupi chungnung ka Pau theng ka Pathen u, namin kavahchoi sung uva mihem hina bolkhel lhinlelna um le neingaidam uva, navahchoi la kasah nau kabol ho hi mabana hung lhung dinga jong namin loupina hin banjom peh ding le Pakai kabol katoh ho naphatthei boh vangboh nahitheina dinga nangin phatthei neibohpi uva tu kakilhahdoh diuva, kabonchauva dam le vangbohna kim neipeuva, nangin phatthei neibohpi diuvin Pakai Jesu mina neihenga kahung tao uhi. Amen. Mipi jouse mangpha ute.